Kareta kontetór balun ne'ebé kontinua halo sirkulasaun iha tempu loron, balun tanba hetan autorizasaun hodi halo operasaun. Xefe Departamentu Tránzitu, Seguransa no Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa hateten, kareta kontetór balun ne'ebé sirkula iha loron tanba hetan autorizasaun, maibé balun mós viola hela regras. Bem, ita ko'alia kona-ba sirkulasaun kareta pezadus no mós kontentór ne'e. Ne'e iha despaxu konjunta husi ministériu rua ne'e hala'o tiha ona. Dala ruma iha violasoens balun, i dala ruma mós iha autorizasaun balun. Tanba ne'e maka públiku liu tomak de'it. Tanba iha konstrusaun balun, iha kapitál, liuliu kapitál Dili ne'e, iha konstrusaun balun, presiza duni kontentores ka oli, kareta pezadus ne'e atu bele halo movimentasaun. Ita espera katak ema hotu kumpre despaxu konjunta ne'ebé maka ona sira-ne'e. Tanba ita halo iha tinan kotuk, ita halo enkontru ho liña administrativa seluk, iha parte kontentores sira, grupu sira-ne'e, sira lamentavel tebetebes, maibé ita konsidera ne'e, ita kestaun de koordenasaun ba iha asaun sira-ne'e, para atu bele di'ak, labele prejudika ema seluk nia movimentasaun. Tanba hanesan ha'u dehan, tanba estrada ne'e, estrada kloot, se ema hotu-hotu hakarak la'o dala ida de'it, ne'e problema. Hirak ne'ebé mak dala ruma iha pedidus balun, mai iha transporte, depois mai ha'u, mai ita haree, depois iha balun mak ita halo pendente sela. Tanba iha projetus lubuk ida, sira hakarak ne'e, sira-nia sirkulasaun dala ida, ha'u dehan labele. Tanba por kauza de ita-nia estrada ne'e, espasu ba ema seluk labele la'o. Entaun, ne'e mak pendente hela, ha'u ho Diretór Nasionál Transporte ne'ebá, ami halo diskusaun hela, atu bolu kompañia na'in para halo diskusaun. Tanba se kareta lubuk ida maka tenke sirkula dala ida, ne'e problema kedas. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.